Ka chim duhmi i ka luh hlan ah lawmhnak van chim ta te ka duhmi te cu pakhatnak zei si ti ahcun thawhlawm ca chawza thlacammi pawl hi nan thiam kho tuk ka lung nan ka tong tuk. Hmun tampi ahcun thawhlawm ca thlacammi nih hin Halkha hrimhrim nak hin pastor ca thiam zong si. Annih cu prosperity theology ti a uarmi sanak ah thla van cam bak ah hin tu zan caan ah le tu chun caan ah an pekmi hi let thong khat let thong 20 in kalh lai ca an ti lo hmanh le let 30 let 60 let za in a kalh lai ca Bawipa na min thangṭhat si ko seh an ti. Hi tiang ka ngai le an ti la maw ka ti le aho hmanh tu tiang nan ti rih lo. Khatiri mal khan si selaw rianṭuan man hau ṭung la lo. Fangkhat nan tlak mi thong 30 hei kar nga. Fanghra nan thlak le tungtawng a vai sak a si bak hi si ko mi si lo. Khi bong hlak hi Khrihfa nun kong biatak karhnak kong tu khi a chim deuh mi si le nan pekmi let zakhat le 60 le 30 in a karhnak ding kong ah Jesuh nih a kan forh i a chimmi hrimhrim a si lo cu. Khakha nan ti bak lo le a kan uar bak hna. Kai lawm tukmi a si. Cun kan sing kar cung zong ah hin kai lawm fawn. Ah, na van hika zong kai kian cian an hi. Si kei hi pulpit cung kai ah hin thlan chuah tu cu ka hmang. Hnap chuah tu cu ka hmang bal lo dan. Tu chun ka vang rat tawm pa zeitin dah kai siam sual le kan nu le bang nih cun hnap hnawk kha kan rat la ka cawn piak ta. Hi ti vei khat na ti cia mi na nolh la lo ai neh ṭhan la. Ka ti le. Tu na van ka chia piak le kai lawm tuk. Kan sikkar zong kai lawm tuk. Zeitla si te cun cheu singkar pawl cu pakho khu hna cun veikhat a ka zultu pa ka nau pa he caw caw he kan kal le kan van i pum le mak lian te chat ti mi ah praise and worship kan an kan hruai le pakhat nu nih khan an hla kha a rang tuk le kan nih kan thiam ti lo. A thiam bak kan thiam lo. An van ti kan ti kho ti lo. A van kan zoh le kan sak lo tikah khan nan khawng chah tel hlah u, nan lung hah tel hlah u, phaya ku ma soka nih a van kan ti. Ai ka ti. Ka nau pa kha a thin hung deuh deuh, thin hung deuh deuh, a van kan thuat deuh ve, an hla rang deuh deuh, a ti bak kan ti kho lo. Tawmpal ah mak lian ti be kan hotu pa nih saci a pawte yau cungah kai si ti kan vang kai. Ruah lo pi ah caw caw thlacam a van thiah le a thlacam cu a pial viar ko. Ka lawipa caw caw ka duai zeitin thla nai tuah ziah ti thla na cam ka pa a kha vial ka cam kha za tuk mete khanu te i kha tluk i a kan tuah a kan to nazi cheu ba hei kan dirter kha ti hei kan ti pa zeitin me thla cu ka cam khawh ti la le a ti le singkar cheu cu an kan dirter thulh caw an kan ṭhutter caw hallelujah ti na ve riat an kan auter cu chairman rian hi a chawng lai bantuk in an um cu a fim tuk ani cu tawi nawn tete zeiti nawn te khan te ka van chim le kha zong kha kai lawm tak mi si ka lung a tling kho tuk fawn le tuzan i ka chim ding mi zong cu nan theih ko cu nan theih ko peknak he ai pe theu theu la ti cu nan theih cia mi si le ka van rel la a cheu cu nan philh cang la chan relnak cauk pakhatnak a ngan 29 a hme 14 sihmanhsehlaw hi bantuk i kannih nih lungtho tein kan in pekchanh khawh nakhnga caah hin keimah cu ahodah ka si i ka mi hna cu zeidah an si? Zeitintiah zeizong vialte cu nangmah sinin a rami an si i kan in pekmi hi nangmah ta lila an si ko. Hi kan philh lo ahcun kan nunnak ah tampi a kan bawmh la. A biathiang kan theihmi a thar in Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Tu a zan lila ka tu zan zan ah hrawmh kan duhmi hna cu chakengtu ṭha hna nih an peknak kong le cun peknak a hrilhfiah timi hi tawidawn tein chim kai tim. Veikhat cu sahrang bik nih a ka chimh le a si ko la dah ti ka zumh. Le an khua le an tlang zong ka chim dah lo. A van ti cu ka cun kan va pum le inn khat nawl in mi hi an chuak le thawhlawm cu an van kholh le kawmfo pahnih cun facang suk ciami chuan ding khi pawng tan hrawng a si la ti a beng an kholhnak a beng le hi ti a bak. Phaisa khan cun Fang khat le pia 20 hrawng ma si hnga zeidek a ti. An chairman hang ding le atu ah kan chaw caah evangelist Hrang Bik Ceu nih thla a cam la ti le ka dir le ahi tuk tak thawhlawm caah evangelist Hrang Bik Ceu nih thla ka cam kho lo ka chuih viar dah lo ah ah vai bu Dulian pa a thai za cu beng tlum lo bak in liam thluahmah na chuak a ti cu. Cucu capo zong lo nak hin a ka philter lo aw kan miphun le kan ram hi peknak hi cu kan pe pah ko nain pek chinnak tikah kan i cawnpiak chin lengmang a hau. Cun pek zia zong kan thiam lo. Pek tik zong ah hin siang lo bu bantuk keimah i tlang khua ka pek bantuk a pemi hi nan tam ngai la le cun pek tik zong ah cheu cu rumnak dingah ka damnak dingah kan chungkhar kan hlawhtlinnak dingah ti phun rumro in Pathian cu Pathian a si caah kan pek ding a si. Bawipa cu ka dawt le ka pek ti bantuk kha tel loin pek kan hmang. Cu ruangah pei kanmah vansang tlang ah hin hlawn nei bil hlawn nei sawn aw a min rak than tuk lio sasa pa AB an timi te hna peknak kong an chim lio ah hin a phan ve le vanzang tlang khua pakhat bak ah cucu sano mang nih a ka chimmi si. Chim le nuar tuk le kan an pek zeizong an pek le pakhat pa le bang cu India kalpi ding vok thau pahnih bak ai hren le cu evangelist pa nih cun e na vok thau zong hi taktak ah cun Pathian zeizong karhter khotu nih zei paoh tuah kho pahnih hruai cu har tuk cun hak cun Pathian sinah keimah in pe law le vok pakhat i pei a let hnih ah na zuar khawh la cu a van ti le lungtho tuk le sareng te vok hnih hruai cu har lo maw a ti la a pek le ani a va zuar phungchimtu pa le kir dai zeivan chia dah lei let lei i duty ciami palik le ralkap nih ramri ah a vok pakhat hruaimi cu an chuh a ro bak an hong kir khoi thlo ma kal cang maw oh kal cang ka thong la ka ti mi si rokhro le rokhro kei then atu zong pakhat zong pen ka tlai cu pakhat hmanh ka miak ṭung lo a ti hau thla pal deuh a chimtu ma pal deuh a petu a petu e kha pek hi mu kan thiam tawn lo chim zong hi keimah zong ka thiam hlei lo le cu caah tuzan caan cu hi chawkengtu ṭha kan timi hna an peknak kong le peknak a hrilhfiah hi tawinawn te chimh kan duh hna le zeiti si khom ah a cheu cu thil hi kan philh tuk le nan pastor pa nih pakhat te tal kan i lawipi khawh nak a ti lengmang mi a thiam tu le cu ta na cun nan philh zong le ka sung ti bantuk khin ruat hlah u ka chim tawn vei khat zong ah ca an rial magazine pakhat pakhat pa nih ca tial ka dua le atu hi kai khopnak kum 30 le kum hnih hrel lo nawn in kai pum zan khat cu khua ka ruat zeidah an chim kha zeidah kai lawipi zeidah kai cinken ti ka ruat le pakhat hmanh ka theihmi um lo kai pum ti lo a pum ti lo ka bawm lo a van ti atu chan Facebook ah a siseh lo a va mak an uam tuk la tampi nih an leh tampi nih an leh ho leh mi hmanh a lungtling lo a donghnak ah pakhat pa pakhat nih unau na carṭialmi hi ka van in let ve la kei zong khua ka ruat ve nangmah bantuk hi zan khat cu atu hi khua ka ruat kan nu he kan umṭinak hi vei kum 30 le kum hnih a si ve le kan kha chung vialte khan kan nu nih kha zan ah zei thla chuan kha ni ah zei meh thla tuah ti pawl hi zan khat cu ka tuak le pakhat hmanh kai cinken lo ei lo in ma ka um hnga ka thi la cu te cu sa cu nai cinken lo zong a poi lo kei zong kan nu chuan mi ka philh viar asinain atu tiang a ka damter a ka ṭhawnter tu cu kha kha pe rak si cu na philh zong le i pum ko a ti a thiam tuk vei bu zan zan ka chimi khawng sin hmanh in hal hna ling law nan thei hnga maw nan thei hnga maw nan thei dah lo a khawng sin zong zan hnih nak ka chimmi zong nan thei dah lo zan hnih nak ka chimmi le bang kha a khawng sin a tawi tuk kha aw hi ka nau pa pa thleng phun khat ke sel ka nau iti ning lo ka nau pa belte ai chingchiah khawh men zei ka ti kha. a thiam khawh ning kha a thiam bak hna ning nan thei bak la lo cu phaisa ti lawng cu si lo tangka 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 ti si kha kha zong ka cheu si nan phil ko cang la nain aw nan phil zongah nan chung te ah thiang thlarau nih a rawn khawh ko kha tuzan zong cu kan chimmi kha kan van peh la le Bible chung kan rel tikah petu an tam tuk Bible chungah hin. Culak cun tuzan caan ah Bible ca in petu pali panga te ka chim khawh zat te ka chim la. Nan theih lengmang mi te a si. Simple te a si. Mah cu hnu ah kanmah kan Chin mi bak le kanmah kan Chin mi bak in petu nun cawn tlak minung pali panga kong te ka chim la le cun peknak timi a sullam definition of giving timi te hi ka chim la. Lawipi ol te la chingchia zong ol te ko la thlacamnak kan rangai hram u tiah Jesuh Khrih min in kan sawm hna. Le peknak ah hin kan chim duh ngai mi cu nuhmui nu nih Laizah sini changreu tlang khat a peknak kong hei ti bantuk te hna kan chim. Sunam mi nu nih a te khan Elisa le hawipa te pawl inn a khan tuahpiak hna ti hna kan chim. Peknak kong ah Abraham peknak kong zong hi khat lei kam a fapa raithawinak khamhnak kong kan chim tikah kan tel nain Abraham peknak kong pakhatnak te ah van zoh ta sih ti chim ka duh. Pakhatnak, Abraham cu zumhnak ah kan pa lawng bak a rak si lo. Peknak lei zong ah hin nawl cawn tlak kan pa bak a si. Le Genesis a ngan 14 chung ah nan hmuh bantuk khan Lot le Abraham an ṭhen hnu ah khan Lot cu Sodom lei va zuang ko. Ral an i do ciammam le Sodom siangpahrang le hawi le kha cu ral an sung. Cu tikah sal ah an tlaih hna. Lot zong ai tel. Abraham nih a va chanh. Tikah cun a tei hna. A hon kirpi hna le hranchaw tam tuk he. Cu tikah cun Jerusalem ah siangpahrang zong a si a ti, tlangbawi zong a si timi Melkhizedek a ra zau le Abraham kha thluachuah a pek. Kha hnu ah Abraham nih zeiti Abraham ah tuahmi kha zeitin dah a ṭial Bible nih? Genesis 14 a hme 20 ah khan zeiti thla ti kha ti ahcun Melkhizedek nih thluachuah a van pek dih bak khan Abraham nih a hranchaw a lakmi vialte cheuhra cheukhat a pek. Abraham hi cu le Lot cu an i dang tuk. Lot cu pek nun a ngei bak lo. Abraham cu pek nun a nei. Biakṭheng a tuah lalek. Biakṭheng tuah paoh ahcun pek ding a um. Zei? Caw maw, meheh maw, tuu maw? Pek zungzal. A siang tuk, a pek zungzal. Hi tan zongah hin hranchaw tampi he a hung kir le kha tikah Abimelek nih khan thluachuahnak a pek. Minung tampi nih an ruat tawn. Hi ka Melkhizedek Abimelek ka ti cu Melkhizedek hi nu zong a nei lo, hri le hram zong a nei lo. Hodah si hnga ti an ti tawn le atu lio Bible thiam tampi nih an chim. Nan biakinn zong an in chim cang hna la. Le minung tampi nih an ruahmi cu kan Bawipa Jesuh tisa i a van i phuang i tlangbawi dirhmun le siangpahrang dirhmun a si te lai dingmi khan kha hmangin Pathian fapa bak titsa taktak a si lomi theophany mirang nih an ti le cu bantuk cun a van i lak i an van i ton tikah Abraham nih elaw a ti le a pek. Kha thok khan Abraham thok khan cheuhra cheukhat pek hi zumtu kan nun ah ai thok tiah a cheu nih an ti le cucu hmailei deuh ah khan ka van chim ṭhan te la. Cun Abraham zia cu pek lo a duh lo. Genesis 15 9:21 zongah khan e nangmah cu na tefa van arfi zat in sila cuti kha ti na ti tikah Bawipa kan ro cotu ko nei lo le Damaska khuami pa Eliezer nih pei ka ro ko co la cu ko ta cu fapa hmanh ka nei ṭung lo a ti tikah Pathian bak nih zeitin dah a ti tiah cun kha hihi tuah ta caw la kum thum tu kum thum meheh kum thum a simi kha raithawinak ah ka pe law cun ṭhuro le laileng zong kha ka pe hna a ti ka pe a ti e a ti le Abraham nih caw a thah zatceu a cheu tu a thah zatceu in a cheu Meheh a thah, a laifang a cheu, a lam bantuk a tuah. Khatlei ah khatlei ah a cheu hna. Ṭhuro le laileng tu cu an fa tuk le a cheu lo. Khati khan hi te lei le hi te lei ah ṭhuro hi lei laileng hi lei in chiah dawh a si. A chiah. Zohhmanh a pek bak kha. Ka pe a ti le a pek. Amah nawl in a pekmi si lo. Pathian nih a hal hmasa. Ka pe a ti a pek. Cun zanlei sang nawn Abraham ai hilh an ti le a cheu nih cun kan fale pawl kan naule pawl tampi nih Abraham kha a ngut ruang ah khate khan a miphun kum 4 Egypt ram ah sal an tang ti le ai sai lo tukmi Abraham ngut ruangah a zei ah cun thla a tefa cu Egypt ram ah sin kum 4 cu sal an va tan la le nan ngut ruangah ho nan fale tal nih zeital an tuar maw? A ngu ve le ngu ve hrim ko. Ngu hna hi sual ah he tiah sawi phung zong si lo. Nan duh le tuzan zong ah ngu u. A ngut dan pelte thiam lu si ko. Ngu thi sual si lo. Ngut phun thum um. Zan zan bantuk na hngilh khawh lo ahcun tuchun bantuk tuzan bantuk ah ngut a ol tu ka tem cang. Pakhatnak. Pahnihnak ziap minung tampi an ngut. Kan vak upat cun mu kan vitamin a bau le kan rian ṭuan tha hna a dit nawn ahcun a ngut lo awk a ṭha lo cu. Ngun dih le lingza a thei ve lo le hong hlah ti zong a duh bak lo. A rian te cu van ṭuan ve le kan ngu ko cu. Cun a cheu cu mingu chung reng si le an ngu ve hrim ko. Mah khua kong chim cu poi lo. Kan khua pa hna cu hlarep lio ah pei ngut khawh cu. Abraham hna kha mingu phun a si si lo zong kan siang lo. A ngu ko ven. Khan Pathian nih a karlak ah Pathian a si ko a van i chok le cu hnu ah biakamnak kha a ser. Meitom, meiceu tom, meikhu tom, bel rua bantukin sakar lakah an kal. Khakha covenant biahren-nak an tuahmi a si. Kha thu bak khan Pathian nih a halmi a pek le cu bak cun Pathian nih khan kha ram vialte kan pek ve la a ti. A zeimal caan ah cun kan Pathian hi kan pek tikah pek ve a hmangtu Pathian a si. A min thangṭhat si ko seh. Pek ahcun pek ve a hmangmi Pathian bak a si. Abraham nih khan a pek bak ko kha a pek thlun Pathian nih a phunphun thluachuah a kamh kha kha vialte rel caan kan nei lo. Cun Abraham pek a pekmi lakah ho paoh nih nan chim kan chim kan uar tukmi cu Abraham nih zan ah kan chim kha peknak nih cun Pathian kan lawhter kan ti kha zan zan ah Abraham nih cun zeidah a pek a mak tukmi a fapa a pek nan theih ko. Isak kum 20 si cang. Kha tikah Pathian bak nih a ṭhes. Tihan zan ah khan pek cu ṭhes zong ai tel kan ti kha. Ka pe na fapa Isak hi Moriah tlang ah a ti. Van ruah van ruah hin a har tuk. A har tukmi a si. Sihmanhseh Abraham cu Genesis 15 zongah Bawipa bia a ngai le Genesis 22 zongah Bawipa bia a ngai le lek lak a fapa le a sin ai kalpi hna le tawmpal an kal ah an sin um hna kha hin rak um u ngakchiapa le kei cu khi ka tlang ah kan kal la le Bawipa kan va bia la kan biak hnu ah kan hong kir te la an ti. Nan thinlung ah khan Abraham thinlung a zei um hnga? A lung a fak pah hnga nan ti maw? A lung ai lawm hnga maw? Asiloah Pathian hi kai biak palh maw ti na a ruat hnga maw? Veikhat cu Laimi kan upapa nih ca ṭial le khamhtlau tinak phun khin ca ṭial duh tikah Billy Graham rian he rian ṭuantu pa cu Africa ram a tlawnnak ah mipam tam tuk an thih le rawl an har tuk i an ei an din lo a hmuh tikah Pathian nih hin minute pakhat ah ruah sur a ti ahcun sur ding a si ko. Ziah ruah sur ter lo a ti le ai let. Pathian biak ai let. Let ol te ko. Cucaah cun khap a tlau ti phun ah khan a chuah. Ai sai lo. Pakhat pa kong ka rel ve. Ani cu Poland ram in a si. Africa ram ah an kal ve. A nupi he khuaram tangpi an va kal. An khua bawipa Africa ram an khua bawipa nih na Pathian kong na chim kho lo. Kan khua inn sa hlah. Meng hnih dan ah ramtang ah inn sa na duh le um a ti. Inn san um. Cawhnuk lo cun mirang cu um kho hna lah kaw cawhnuk petu pa nih khan cawhnuk a va pek hna le a cawnpiak lengmang. A donghnak ah raifanh zawtnak a tlung. A nupi a thi, a fa a thi. Naute an neih kami ngakchia te le amah lawng an nung. Cu ruang a lung a fak tuk, a thi ve te la te ti le a tlun pi le mission center ah a zorh hna. A zorh hna silo ka fa he dah ai cawm duh hna. A tlung lak i cu Pathian zong ka bia la lo ti. A thi lai tiang Pathian bia duh lo. Cu ka chimmi cu a biatak si. Ai let Pathian min thei zong ka duh lo a ti. An ram ah a tlung. Pathian hi ka nu ka caan ka pek ka nupi le ka fale ka kai ṭhit hna. Ka neih chiah zong ka hman. Hei ka nupi a ka lak piak. Ka fa a ka lak piak. Atu ka fahniang te zong lampi a thi ding si ruangah mi sinah ka ap ta. Ka bia bak la lo a ṭhalo tuk. Nupi a neih tikah order dah a chuah. Kan inn ah ahohmanh nih God timi Lord timi chim hlah u. A theih zong ka duh lo. Caan cu ai thleng ai thleng a vang upa vang upa a tar zuahmah. A fanu te cu ramdang ramdang in American ram an ratpi. Bible siang saci pa he an um. Cun khawmpi an tuahnak ah Khrihfabu kha Africa len an cah hna le cu a pa rian ṭuannak ram lei khan mipa pakhat a ra ve. Cucu an superintendent a si. An denomination i superintendent a si. A ra ve. Cu pa cu phung a chim le an van uar tuk tikah siangbawipa ai timi pa i a fanu a chiahtakmi Sazaci pa he ai ummi nih khan a va hal. Cu ka ram lei in ra le kai lawm tuk. Member zeizat thlen an si ka pa um ṭhingnak te si le kai lawm tuk le ton kan duh tuk le hei kan tong ta member hna zeizat dah nan si tang a ti. Tingreng lopi an si cang. Superintendent ka si a ti. Mirang holh zong a thiam ngai. Kei cu hla lio i missionary pa kan khua kam ah a um le cu pa cu a nupi nih thi tak a fa upa deuh nih thi tak le amah te lawng nih thlan ai cawh le cun a fanu te pakhat kha a vai kalpi le zei si ka thei lo kei cu cawhnu petu ka si le amah nih Jesuh kong hi a ka chimh le cu nak i a tharmi ka si le kan khua keimah nih ka chimh hna le hitihin Khrihfabu vialte kan dir le cucaah kei cu cu pa i thlarau a fa ka si a ti tikah he a ṭap le kup keimah hi pei a ka kaltak mi a fanu cu ka si cu a ti a ce a ti ka pa ka kawl ṭhan la tiah pa kawl le Poland ram ah va hmu tonan in duh an ti a tong tonan in duh na fanu ka si a ti an ti ka fanu ma aw a hon si len hong ko seh ka fanu si ahcun Pathian min theih ka duh lo chim hlah seh hi Pathian hi pek tlak zong a si lo dawt tlak zong a si lo zumh tlak zong a si lo Pathian min ka chim la lo ti rara seh a va kal le a pa he cun an ruah le ka pa na rian ṭuannak hi pakpalawng si ṭung lo a ti. Pathian min telh lo kha a awk a ṭha lo. Pathian nih thlaw chuah ko. Ka pa ka ngaithiam ta ko ka van chim la ti. A van chimh cia mam le pa zong a ṭap, a fanu zong a ṭap. Cu maw ka theih lo a ti. A zei caan ah kan Pathian hi kan pek kan ti zongah kan duh ning in a kan khirh rih lo zongah Pathian cu tlai nawn ah pek hna a hmang. Cu tikah cun lungdongh zong a fawite. Cu pa zong cu a thih lai ah Bawipa nih a thawh ṭhan. Bawipa min thangṭhat si ko seh. An dawt zong atu na bia na van chim lio kha vei thong khat kan sual zong ngaithiam kho tu na ti bantuk khan a si. Le cu Abraham zong kha hiti van tuak ahcun ah ka bia ti la lo. Ka fa ka siang lo. Pathian za seh ti a ruat hnga ti ni zum maw? A ruah khawh men. Nain a ruah lo za si deuh. Khoi fa ka neih lo hnu man ah pei ka pek cu. Nau pawi kho si lomi ka nupi pei nau a cuanter le fa ka neih cu ka pek ko la seh a ti. Hebrew a ngan 11 ka rel tikah hin ani hnu piak a lung a pem. Zeidah a pem Abraham nih Isak cu raithawinak biakṭhek ah ka thah la le a vutcam in Isak thar Bawipa nih a ka pek la ti zumhnak he a kal. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Hallelujah. Khan an vang phan le an kal lai te ah cho an kai lai bia hal ka mu ka pa rai kan thawi la na ti le hi nam tong kan i ken thing kan i ken mei kan i ken sa ne te Pathian nih amah tlang ah cun amah nih ai tum chap ko la Jehovah Jireh si a ti kha tlang an phanh tiang ah zeihmanh a hmu rih lo biakṭheng a tuah tu um rih lo biakṭheng ah a ihter lampi am a sizung hnga ka ti ka fa kan thah la le kan khangh la le na nung ṭhan ko la tiin maw a chimh hnga hramhram cun ti selaw Isak nih khan duh hlah selaw a ti khawh ṭung la lo kum 20 si cang ko a tei la si i vua hna seh law na hei ka hlen ai tum cop la na ti ai tum cop lo pei keimah lehlam thah na ka timh mili pa ka duh lo ka thi kho lo ti la nan nih fa kan nih fa pawl nan duh hnga maw ka nau le nan mah pawl nan pa le nih ti khan in tuah hna seh law lo phirin dah nan zam tak hna lo ah sihmanhsehlaw Isak kha Jesuh nun a langhtertu si Abraham Pathian cu petu si bantukin pek nun Pathian a zummi nih pek nun a langhternak a si. Vainam ai lak sah van timh. Ha tikah vanmi in Abraham ngakchiapa kha zeitiah man in tuah hlah a ti kha ka chim lengmang cu vanmi le bang kha a holh aa seh a sah manh la Abraham ti chim le bang cu holh aa caah cun a chim har tuk cu va chimter hna hmanh u minute 2 paoh cun rau la Bawipa cu a caan a tlolh bal lo khan a tho le tu cu a lak le Abraham nih Isak zaka ah tute a thah. Kan khamhnak hmanthlak cross i Khrih nih a kan thihpiaknak zong a si pinah kha lawng kha rak si lo. Pek nun a kan cawnpiak. Kan Pathian cu an halmi hna paoh pe ko law, pe ko law ti hi Abraham nih tuzan caan a kan cawnpiak. A nawl kan cawng hnga lo maw? Nang le kei cu phang hlah u. Na fanu zong an hal la lo. Raithawinak ding caah cun na fapa zong an hal la lo. Amah belte a rian ṭuan dingin kan fanu le kan fapa le he Bawipa nih a kan hal khawh. Ram mui ah kal dingin nan siang hna hnga maw? Nan siang hna hnga maw? Nan fanu le nan fapa le hna nan siang hna hnga maw? Pek timi cu a chim hi a ol te nain pastor nih evangelist nih ol palak in kan chim nain biatak te tuah ding ahcun a ol bak lomi a si. Cucaah petu ṭha si ding zong ah hin kan taksa lawng nih a tlinh kho lo. Thiang Thlarau bawmh lo cun a ngah lo. Abraham zong kha a zumhnak ah Thlarau nih Isak cu a tho ṭhan ti bantuk zong kha cawnpiak selaw thei hlah. Kha Abraham peknak te kha van ruat hna hmanh si. Kha tluk khan dawkaw Pathian nih ka pe a ti. Saṭil a pek. Na fapa ka pe a ti. Isak zong a pek sian bak. Isak zong a pek sian bak. Khan cucu Abraham kong ah David phun dang in ka chim la. David nih cun Solomon nih biakinn a sak te ding mi ah khan thing le thilri le sui le ngun tampi biakinn saknak ah a khon cia. Khakha cu tuzan ah chim ka duhmi a si lo. David a min a vang than lei sang ah khan zeidah a tuah kan ti si ahcun ral rel hna u, ralkap minung pa rel hna u ti. Job ral bawipa nih siangpahrang pa a hau ṭung lo, bawipa nih zat minung tampi an pek cang ko, rel ding a herh lo a ti zong ah duh lo, an tei lo. Cucaah siangpahrang bia cu an ti le Job ho in an i thawh le Beersheba in khin an i ṭhen le milu an rel, pa zeizat ti kha ka ṭhawng maw ka ram hi, ralkap zeizat dah ka neih ti phorhlawt duh kha relter hna. Kha tikah Bawipa ai lawm bak lo, Pathian thinhung tuk. A donghnak an rel dih hnu khan David kha ai nuam ṭhan lo. Nan nunnak nan si cio ko lo maw Khrihfa nun ah? Bawipa fial lomi kan tuah ahcun kan i lawm thlu lo. Bawipa fialmi kan tuah le kan lung ai lawm, kan khing a zaang. A thil a rit tuk tikah khan aw ka palh bak ko a ti tikah khan Pathian nih profet kat kha a sinah a thlah le kha David kha va chimh thil pathum i thim seh ti. Hi pathum ah pakhat i chang i thim seh. Culo ahcun a duh bak lo ti kha si ko. Kha tikah zei nih zeitin dah ti kat nih kha David i thim ram chung i mangṭam kum thum tlun mana duh deuh nangmah bak ral hna sin i ral hna sinin thla thum zam maw na duh deuh asilo na ram chung i ni thum chung thihnak rai tlun i thim. David nih a zeiti si khom ah ral hna sin i thla thum zam zong ka si kho lo ram chung i mangṭam kum thum tlun zong cu a si kho lo Bawipa duh mang siseh law ram chungah ni thum rai tu kai thim ko a ti tikah rai a tlung ciammam le Israel mi thong 70 David milurel ruang bak ah an thi. Bawipa fial lomi rian ṭuan te hna hi ṭih a nung tuk. Kan Lairam zongah khuazei paoh ah kal ning law nainganzi te zahawt bantuk zong khi ka hawtter hna selaw Bawipa fial lomi cu tuah hlah siu ti hi ka aupi lak timi si. Lungre thei tuk. Bawipa nih a kan fial set maw timi hi. Fial lomi tuah tikah cun rai tlung ciammam le ni thum a tlin hlan hmanh ah thong 70 an thi manh. David nih maw Pathian annih nih zeidah ka mi hna nih an tuah keimah pei misual milureltu cu ka si ko cu zei kan ti hnga a ti le kha vancungmi kha Pathian nih vancung in kha na kut kha Jerusalem khua cungah cun samh hlah a ti. Mi that ti hna hlah. David ai chir cang. Amah belte David khi va chim a ti le raithawinak phuhri ah raithawi seh a ti. Cun David nih thawng a theih. A raunah phuhri ah khan vanmi pakhat a um ko ti theih tikah e Bawipa a si diam a ti le leklak David cu a vang kal raithawinak tuah dingin. Kha tikah Araunah nih David cu raithawi ding i a rat tikah a hmuh tikah ka bawipa zeitia dah na rat a ti i e ka Pathian sinah rai a ṭian nakhnga raithawinak tuah dingah ka ra a ti. A ce ka bawipa siangpahrang raithawinak ding na rat ahcun mu hi kan phuri um na duh zoh zat in hmang phuri cu kan cawk la David nih ti ka caw hlah cawtu ma um thah dingah raithawinak dingah hi ka hin caw a phu lei thuan tik i a phu thing i hmanmi le hi fangvui tuknak thingtan an um ko. Cucaah cun na Bawipa Pathian sinah cun ka caw le ka thingtan hna in rai cu thawi ko a ti tikah David bia te hi nan sinah van rel ka duh. Samuel cauk pakhatnak 24 a hme 24 a tawite mi si nan philh lonak dingah ka zul u ka van rel la David bia te ka zul u a si lo amanin kan cawk ko lai zeicahtiah Bawipa ka Pathian sinah aman zeihmanh ka liam lomi khanghthawinak cu ka pe ka pe chan kho hna lai lo. A nawl cawng siu. Kannih cu kan thil firmi hna an thawhlawm pek kan duh. Thawhlawm hna nan phil teng lampi ah ka maw thawhlawm ka philh ka coih ta thlak lo kha nan ningzak na si ko cu nan pek sian mi si lo cu nan cham ti hna lo cu. David nun hi petu hna nih kan cawn ding a si. Araunah nih alaka bang na pek ko cang laksawng bantuk a si ko nan David nih a lehkhan lo. Aman ka pek lomi thil in ka bawipa sin khanghthawinak hi pekchanh ding bak ka duh lo a ti cu. Thlacam te hna kan timi le pekchanh te hna hi raithawi phun kan dawh si cu. Thawh. thawhlawm na thlak tikah Pathian sinah rai ka thawi ti bantuk ruah chih. Rimhmui rai ka thawi. Khang rai thawinak kan tuah paoh ah sa a thi. Tangka a lio. Cucu Bawipa nih a kan fialmi si. A duh bak lo, a duh bak lo. Cucun Araunah nih a pekmi kha David nih a cohlang duh lo. Cucaah cun hmun zei dah cun ol tuk i phaisa hmuhmi te hna hna hi mi a cheu nih an duh bak lo te. Thawhlawm ca ding zong an theih ahcun an duh lo. John Sung Asia mi vialte lak i Pathian rianṭuantu ah na uar cemmi panga thim hna an ti ahcun Dr. John Sung hi ka thim dingmi si. A kong hi voikhat le bang cu Philippine Bible siang ka kai lio ah keimah lawng sianginn ah ka um le rawl chuangtu lawng kan um. Library inn ca kai lak siangkhar chung rel ding ka ti. Dr. John Sung kong seh ka rel ka ti le uk thum ka rel. Ka ṭap thluahmah. Ka ṭap thluahmah. Ai pumpek ning, a mak tuk ning. Cu pa cu Philippine Manila khua phak lio bak ah hin phung cu chim ko Tuluk mirum pa ningcang lo i phaisa hmutu pa nih sawng khoi bak in phaisa pek van i tim le kirpi na firmi tangka ka thei ko kha kha ka fih ka pe hlah ti ko. Kan nih evangelist pawl tampi hallelujah kan ei ti la le khan lawi pi la cu duh nai sai lo. Halkha kan um lio ah hin Pu Hrang Nawl hi a petu pa cu ka chim dah lo. Pakhat pa nih thil a ṭhen a duh bak lo. Amah nih a ka chim kawi ṭhio kai lak duh bak lo. Khi hna pawl lih le lih i ca ṭial i an hmuhmi thil pek cu hman zong ka duh lo le vai kirpi ko ka ti ko ti. David thinlung si cu bantuk cu. David cu a raunah nih phuhri zong hmang, cawtum zong hmang, thing zong hmang a ti le a duh maw ka let u? Zeiti? Keimah nih amani ka pek lomi in Bawipa sin pekchanh cu ka duh nai sai lo a ti hi. Cu bantuk peknak cu dawh Bawipa hmaiah a sunglawi tukmi peknak a si cu. Rian nan ṭuan har lengmang te nan ṭuan i nan pekmi hi a sunglawi tuk. Rengkun hrawng, Kalaymyo hrawng, Mandalay hrawng, Sianram hrawng, khuazei khuazei ka maw, fawngdar pawl i ol tuk i an nawn nok i an hmuhmi tingthum te hna an thawhmi hna cu uar duh hlah u. Khanak cun nanmah pawl zikhe tetṭan hna nan cawi, motor cungah nan chiah, nan chuan heh tiah har lengmang rian nan ṭuan. Cu i phaisa te nan van thawhmi hi a sunglawi tukmi a si. Cucaah cun tuzan caan ah hi nan ti khawh tawk te nan pekmi hi Bawipa nih a uar tukmi an si ko. David nun cu cawng dingah ka van chim duh rihmi a si. Pathumnak, Hannah kong. Thlacamnak kong cun Hannah kong cu kan chim lengmang. Sihmanhseh Hannah nih a pekmi te hi kan tlolh tawn. Hannah kong cu khoi kan hmuh. Samuel cauk pakhatnak ngan pakhat a hme pakua in 28 ah kan hmuh ko kha. Elkanah cu nupi pahnih a nei. A nupi pakhat a min cu Peninnah a si. Pakhat cu Hannah a si. Peninnah cu fa a ngei. Hannah cu fa a ngei lo. Cun Eli tlangbawipa rianṭuannak an va kal i rai te hna an va tho i pekchanhnak te hna an tuah tikah hin vo a phawt hna tikah let hnih in pe Peninnah nih a co le Hannah cu vo khat hna a co. Kha tikah khan e ka nau na zei poi hlah aw, tha hna kan cam bawmh lah a ti bak lo. Nu pahnih an si. Kha lio ah khan cun nupi pahnih zong an nei kho ko. Muslim te hna zong atu pali tiang an i chiah ko. Mifim mi nih cun ṭha tein an zohkhenh ko ko. Tlangpi kan upa pakhat zong nupi pahnih a nei le a min ka chim la lo. A zohkhenh thiam tuk hna le a vuak a si le pakhat nih a chanh le an pahnih nan bawmh le an tei zungzal. Nupi hna pahnih an si zong an fim ahcun aw an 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 ṭangrual tuk. Hi pe ni nah hi mi zei phun dak a si hnga? Nau a ngei lomi a naunu Hannah na kha ka nau ṭap hlah, thla kan campi la ti zong ti hlah heh ti a va ti hram chap ai cu ing puang ding a va tuah cu. Cu tikah rawl a nuar. Elkanah a ra. Hannah ziah rawl na ei lo? Kan dawt tuk. Nau na fa na ngei lo zongah keimah hi fapa pahra tluk ka si. Ei a ti. Hannah cu biatak tein tlangbawipa hmai ah thla cam. Tlangbawipa Eli kha le mitlu si cang kaw. Pathian nih a hmang ti lo nain a rian i a phuah rih lomi, a thi rih lomi ceu si. A chef hi Bawipa nih pastor tampi le evangelist tampi hi a kan hmang ti lo cu an thu si sawh le dawh si ko cu. An bia nung ti lo. Thlarau tlau an tlai ti lo. Eli zong, zong Eli zong cu cu bantuk si. Hei zoh le thlarau i umpi thlarau nih a umpi mi lo nih cun a thleidang kho lo. Ziah hiti zu na rit ti. Ai ka ru ka ri lo. Ka lungre thei tuk le ka Bawipa Pathian sin tu hin fakpin ka lungthin dihlak ka bungh le thla tu ka cam a ti. A aw a chuah lo, a thinlung dihlak thla cam, a hmur a cawl, zuri a rel. Ka ri lo ti khan aw a van ti le na halmi cu Bawipa nih in pek te ko in pe ko seh ti. Zeitindah Pathian sinah bia i kam? Ka Bawipa, fapa na ka pek ahcun na sinah ka ap la. A ti bak ko, ka pe, kan pek la, a ti. Ka pe, kan pek la. Bawipa hi ka pe, kan pek la. Bawipa kan chungkhar thlaw kan chuah. Chera cheu kan leng hmanh kan pek la. Nan ti ngam la maw? Anih cu a fapa bak na ka pek le nangmah ca bak ah ka pek la ti. An kir. Elkanah nih a nupi cu a hngalh. Nau a pawi. Fa a hrin. Kan kal la. A ti Pathian biak ah. Kei cu um rih ko ning. Ka nau te hi hnuk thlei rih ko seh a ti. Khan a nau hnuk a thlei thlu khan lek lak an kal le Eli tlangbawipa sinah hau a si kha a min ah Samuel Bawipa ka hal le a ka pek tiin min a sak le Samuel a fapa a hmasa bik a ngeihmi bak an inn ah tlung ti lo dingin Eli tlangbawipa sinah a pek sianmi kha van ruat rih hmanh. A hal le Pathian nih a pek le a halmi cu Pathian a pek ṭhan ve lila. Thawhlawm thawh lai hna hin David kong hna van ruat i siu. Abraham kong hna tuak rih siu. Cun Hannah a pek ning cang hna hi van ruat rih hna hmanh i siu. Cu ruangah pek ding hei si hi tiah an kan ti tawn lai le kan pastor te le kan hotu hna nih kha tikah aw si e zumtu hna cu pek phung pei kan si cu ti khin ruat thiam ding a si lo maw? A pek bak ko kha. A pek mi man ṭha tuk ko Samuel i pei Israel ram hi a tun din cu bia ceih hna cu siangpahrang bantuk zong na si lo. Biaceih bawi a ṭuan. Amah nih a uk hna. Ram a dai. Pathian sinah kan fapa le kan fanu le a si lo zongah kan thil zeimawzat maw siang tuk i kan pekmi hi aw a sawhsawh si lo. Ram ca miphun ca hna pei si tawn tiah kha cucu Bible cahlun in Bible cathar cun Mary pekmi cu pekmi kha pekmi ti loin nichuah lei mifim hna kong hin van chim ka duh. Ngai rih hmanh u. Stewardship timi cu zeidah a tlaih chih ti ahcun Pathian nih Pathian steward paoh nih kan hman thiam dingmi cu kan zeidah a si bik? Mirang holh cun a fiang tuk. Ṭhi lawng te our time kan caan, our talent kan fim kan thiamnak, cun our treasure kan ngaihchiah. Hi pathum a si. Khakha Pathian nih a kan kentermi chaw kan tangka lawng si lo. Na zei na thiamnak, na thil ti khawhnak, na ṭuan khawhnak talent kan ti. Cun zumtu lei kap dirhmun in kan chap duh ahcun hi kan chap khawh. Korin kuat khat a 12 chung te hna i thlarau thil pek pakua. Rom 12 paruk pasarih pariat i khi ka i pasarih chung i khi bantuk Pathian laksawng le thlarau laksawng timi hi phun thum in Bible thiam pawl nih kan ṭhenpiak. Pa sin in a rami laksawng Korin Roma ngan 12 a hme paruk pasarih pariat ah Thiang Thlarau nih a kan pekmi thil pek Korin kuat khat 12 paruk in 11 ah cun Jesuh Khrih nih Khrihfabu a kan pekmi laksawng panga prophet cun lamkaltu pathumnak evangelist pastor evangelist palinak pastor panganak cawnpiaktu hi Jesuh nih Khrihfabu a kan pekmi si. Le kha kong kha tu zan ah chimmi ka duhmi a si lo le ka duhmi cu nisuahlei mifim mi hna nih hin ahi hna hi Pathian nih a kentermi hna stewardship ṭha taktak an si ti hi tuzan caan ah van langhter ta te khi ka duh. Zei ruangah tiah cun nisuahlei mifim hna kha an zeidah an pek tiah in hal hna ning. Cami puai siseh an zeidah an pek in hal hna ning law zei nan ti hnga? E ka fanu na min ka van philh le nang cing cing ka van in hal. An zei thlen pek kha? Sui le ngun. Oh. E a zan khatnak i chairman na ka ṭuan piak mi zei e an caan an thinlung vialte e ha kan hal ti hna la lo. Hi hna nih cun an zeidah an pek? Pakhatnak an pum an thiamnak an pek. An caan an pek. They gave their talents. They gave their time. They gave their treasure. An pek kha. Pek, pek, pek ti tikah hin tangka lawng ruat hlah u. Ti sik an hna lawng an ruat hlah. Na caan te na pe maw? Na talent, na thiamnak Bawipa cah na pe maw? Kan pa Stephen pa te hna hi thawhlawm ah zei a lawh ka hngal lo. Sihmanhseh Bible ca pei a thiamnak na kan lehpiak hi mi nih an chim tuk le Stephen pa te pawl duh ceu pa te pawl vancung an kai la lo ti chim a hmangmi tete hi an um pah hnephnep cu. Voikhat cu khoi bawi cin pa hohmanh nih kan tluk lo hal ning ka ti le uhrang ka hal. Uhrang, na u le pahnih duh ceu pa le Steven pa vancung an kai hnga maw? An ceih tuk hna le ka ti le eh kei cu an kai la ka ti ko. Caan va cawnnak hin pei an liberal an theology a pial le si ko cu. An no te hin Pathian an zum le an kai ko la ka u le pahnih hi ti cu. Ucuai ka hal ve le ucuai nih Stephen pa hi aw characun punci ca cawn lio i hong kir ah hin kan tlang a hrut a khual a tlawng le phung a chimmi cu Peter nih Jesuh nih aho nan ka ti dah nan nih teh a ti ah nangmah cu a nungmi Khrih Pathian fapa na si a timi kha amah Jesuh lila nih nangmah na fim lung in na hngalhmi si lo vancung ka pa nih in hngalhtermi si a ti le kannih zong Jesuh kan hngalh dan hi cunglei hngalhter kan hau hi lo cun a tling lo ti dawk a rak aupi cu ubik hi a piangthar ve tiin ka ruah ko a ti. Kei chim duhmi cu Steven pa van a kai la kai la lo timi hi ceih lulh hna si ti ama khabong hna kama buaipi ka phu chim dang vialte tlolh lai cu. Bungkhua pastor pa cu an si an chim le si le si lo cu a hman ka thei lo. Dawnmi nih kan zoh kan zoh ah hin ni vung ah cu vanram ca kai bak la lo an ti le a kai la lo an in ti ko hi dawn khua le nih cun an ti le aw biaceih ni i dawn khua ai roih hna cun an tam deuh la le Pathian le kap khan me khat lawng ka hmuh la le ka sung reng ko lai nain biaceih ah cun a sawm hna la lo le ka thin a phang lem lo. Kha le cu cun a tuah kan talent te hna hi kan pe maw? Nisuah le mifim zoh hna man arfi zoh thiamnak kha an minthannak ca le an hlawknak ca lawngah an hmang lo kha Jesuh hmuhnak ca zongah an hman thiam. Arfi an zohmi bak an thiamnak an e hmuh bal lomi arfi e Judah siangpahrang a chuak kan kal a hau an ti le an thiamnak an hman hmasa. Cun an pum bak an pek, an thiamnak an pum an pek. Dr. John R. Rice, thlarau i ka pa, ka mentor ka timi nih hin phung a rak chimmi ka rel. Kum khat a tlawm bik kum khat a thlariat an rau ti. Hlan chan ah meng tampi khual tawn phung si lo a ti. Kha ni chuahlei mifim pathum kha anmah pathum te lawng an si la lo. Rang he, la he an si la, sin um he an si la. Siangpahrang zong va si hna seh law kan thei lo a ti. Kha lio ah motor lam zong a ṭha lo, tlang lam zong a ṭha lo, zei lam hmanh um lo, motor lam zong um lo. An rau taktak. Cu ruangah pei Herod nih ngakchia a thah hna khan kum hnih tang ngakchia a thah hna kha a hal hna le pei tuak cu zeitik caan ah dah a arfi cu nan hmuh a ti le an chimh le khakha na tuak le kum hnih tang ngakchia a thah hna nak a si cu. Cucaah kha ni chuahlei mifim kha a kum hnih dengmang bak lamkal bak in Jesuh an kawl. Cucaah khana kha an fim an thiamnak an pum an pek lawng hmanh si lo. An caan zeizat riamruam dah an hloh la. An nupi le an fale an i ṭhit ṭhit lo ti kan hngal lo. An inn an lo an chuahtak. Caan saupi an caan an pek hi an caan an pek hi Pathian sinah pek kan timi hi kan thawhlawm thlak dak lawng si lo. Caan pek hrim hau. Pum caan na pek hna hi Bawipa nai chanh dawh si cu hallelujah. Ve aw pum huam lo hna um hlah u. Nan pum dawh nan pek hau cu, nan caan dawh nan pek hau cu. Hla cawn zong atu pastor pa nih than kha hla cawng u. Nu nih nan thiam ahcun caan pekmi te hna hi Bawipa nih a philh lo. Kan caan kan pekmi te hna hi a rak sunglawi tuk te. Na caan nai nangmah caan a si lo, keimah caan an rak si lo pui. Kha cu ta cu nisuah le kha an pum in an kawl, an thiamnak an hman, an caan an pek, cun an laksawng an pek. An laksawng an pek mi an theih dih. Zei le zei le zei fawh. Sizang se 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 nan thei thlu la lo. Zei le zei le zei. Sui le frankincense le mura. Ah, nan men lo. Nu nih an in tei hna pa pawl nan nan holh hua lo. An pek kha zoh u. Kha peknak peknak sunglawi. Peknak tling kha kan doho. Pathian cawkengtu ṭha nun an langh cu. Bible cathar ahcun nichuah lei mifim hna nih khan Pathian cawkeng chawkengtu ṭha an sinak an langhter ba an caan pek bak ko. Bawipa a duh tukmi nih cun an caan an pek tawn si. Africa revival ka rel le mei hmanh an nei ṭung lo dah mei hmanh mau pei an i van le pumh kal pa nazi pasarih meng sarih dan hna an vai pumh cu an vai pumh le an hong kir cu nazi pakhat te lawng hna nih del lo an kal cu tuan te an tung le an kal nolh cu nan ni cu hi ving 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 nan motor nan hang tli mi nit pakul te pe si ko cu hi ka thut hi a sau tuk ah chia lai ci oh Bawipa ka bia Bawipa sinah ka caan ka pek ti hi ruat hna si. Efesa panga 16 hang ka zul ta u caan ṭha nan hmuhmi kha ṭha tein hman i zuam u. Zumtu kan caah caan ṭha kan hmuhmi a ṭha cemi kan hman hi zeitik thla si chim ta u maw? Zumtu nih caan ṭha ṭha tak i kan hman hi zeitik khi thla si? Hang ka le tu le dawh nom pah cu. Zeitik? Bible kan rel caan, thla kan cam caan le hmunkhat te Bawipa kan thangṭhat caan hi an si lo maw? Caan ṭha kan neihmi hi hite hi pei ṭha tein caan ṭha nan hmuhmi kha ṭha tein hman i zuam u. Kan i pum te hna hi a khut privilege. Ka van a ṭha tuk ti le u. Cucaah cun caan ṭha hman thiammi cu Bawipa ca khoih an ti le an dam lo bu hmanh ah an i pum le pumh lio hna an dam cu. Caan ṭha pe. I pum hlah inn ah zeidah nan tuah cem? Rawl ul in mitha nan cam. Bible man nan rel. Zei hme nan tuah cem? Vaurong te pawl ngeih vial i tui ngang pumh vial huam lo hna cu kha Efesa panga 16 hna kha ruat hmanh u. Rom 13 11 zongah Paul nih zei a ti hang ka zul u a cawi te sawk. Atu caan hi i hlauh awk caan a si cang. Cucaah hika Khrihfabu le ka nau le ka hawile vialte online i ngaimi zong atu caan hi peknak lei kong ah i hlauh caan a si cang. I hlauh nan duh maw? Maw i chin chin kha nan duh? Hlauh caan a cu cang. Piantharnak kong lawng si lo hi. Peknak lei kong zongah kan ram kan i hlauh hau. Kan miphun caah, kan ram caah, kan Khrihfabu caah peknak lei kong ah hlauh caan cu i hlau chinchin a si. Kha Mirang nih an ti khi time dies. Caan hi a thi kho an ti cu. Asilole time flies. Caan cu a zuang an ti cu. Mifim mi hna nih cu ruangah pei Korin kuat hnih chung zongah khin a ti. Ngai hmanh u! Pathian zaangfahnak caan cu atu hi a si i khamhnak hmuh ni cu nihin ni hi a si a timi hna khi caan hi a zuang kho, caan hi a thi kho. You can kill your time. Na caan hi na thah khawh hi na thei maw? Caan thattu ma na si la, caan hmang thiamtu. Caan hmang thiamtu ma na si lai, caan thattu. Kan caan hai thah men ding a si lo. Thihter ding a si lo. Zuanter men ding a si lo. Ṭha tein kan hman ding a si. Bawipa thangṭhatnak ah, tehte khaannak ah, thlacamnak ah, thlacawnnak ah, biakinn rianṭuannak ah kan caan hai hman ding a si. Cucu Bawipa nih a kan duhpiakmi a si. Hlan lio ah pakhat duh a daithlak tuk, taza ai cuai. Sihni pa ka hlak la ti um a hawi le a hawinu nih chim khi sihni kha thiam bik a min thang bik a si an tei piak la a ti a address ai a pek phone ai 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 tlen a hlang duh lo um ko seh ti a thawn lengmang a thawn lengmang a leh hnu ah tayazi zung nih zung chuah ni caan van pek a lau eh khoi sihni pa va kal ding a ti ni hnih lawng ai duh a va kal le sihni pa nih na tlai tu eh sihni pa kha atu hi mu aw kan chim sihni ka si ti lo te nizan ah khan pei tu hi biaceih bawi ah an ka chiah cu atu nangmah bia hi kan ceih cang la hi na ka hlang kho lo na biaceih bawi ka si cang ti a daithlang tuk cu ta caan pei a thah cu caan pei a zuanter cu kan Bawipa Jesuh zong hi aw a kan hngah ko khamco lomi khamco ding in an sawm hna pek nun an ngei lomi peknak ah i hlauh ding in an sawm hna ni ni khat cu Jesuh lila hi na biaceihtu si te lai cucaah caan hna hi hman thiam tu ding si nichuah lei mifim hna nun philh hlah usih pakhat pa a min ah a min cu ka van philh cu pa nih cu Martin Martin an timi ta Mora Porter ti ka si Mora Porter curi cun kum 70 le kum nga a nungmi American pa pakhat nih hin America average American mi nih kum 70 le kum nga nun ahcun zeitin dah an caan an hman ti kha a van ṭial le hitin ti 70 a nungmi nih hin a ti an caan an hman dan cu hitin a si ee ti an ih caan 70 le kum nga chungah ih caan hi kum 23 an hman an ti nan thei bal maw 77 ka nung cang la tu hi kei le bong hi hi pa ti ning cun ka rak ihnak hi van tuak ah kum 23 dawh ka rak ih daih cang cu amak tu cun ṭuan caan hi kum 19 an ṭuan ti 75 a nungmi nih hin cun TV zoh caan ah hin kum 9 an hman a ti nan TV zohmi ka fonh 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 ah kum 9 a tling hi cun a ti i thomh le i kholh le tinriam le samtu ah hin kum 7 le cheu an hman a ti hi aw nu le bong hi cu kum 9 ti benh ka duh Nan sam nan i tuah le cu kha nan i thu he tam tuk le. Kum 9 na an manh. Cun eidin caan bak ah hin kum 6. Eidin caan bak ah kum 6 an hman a ti cu. Cun khualtlawn caan ah hin kum 6 kan nih kan Laimi cu si lem la lo. Hi nu le bang cun nan fale tete hi Jesuh rat rih lo ahcun khual an tlawng tuk te la le kum 8 zong man hei hman te. Khual tlawn caan ah kum 6 kan hman a ti. Cun ningzak ngai a simi cu biakinn kal le thlacam caan hi thla 6 lawng an hman. Zeitin he Bawipa lung cu kan ton hnga? Pathian chawkengtu hna, Pathian nih a kan hlanhmi caan hmangtu hna, zeitindah na caan na hman? Nichuahlei mifim kha ruat hna u. Kha. Cun atu cu kha vial khi si selaw, Sivuat sim ah ai telmi cu time, talent, treasure ti kha philh hlah u. Cun atu panganak ka van chim duhmi cu kan Chinmi chungin Mirang kong ka chim dah lo. Kan Chinmi chungin pek lei i nun cawn tlak ka timi hna hi hna nak ṭha nan theimi nung ko lai. Chim herh cah ka chim. Mirang zong nih an mah Mirang an kong an ṭial lengmang. Kan Laimi kong zong hi kan i chim ve hau. Mi fim pawl PhD pathum ong mi pa nih a ti hei ti phun lawnglawng uar ding si lo. Ai pe taktak mi hi tang thum in si zong uar ding an si. Kan Laimi phun bakin peknak lei bak ah ka uar tuk mi cu Pu Pek Thang, Vanzang pa, Falam ah um Sui Thluai pa a cheu nih an ti. Atu ahcun Chin Chin pa an ti an theih deuh. Pu Pek Thang a mak tuk. Kum 50 reng lo church chairman a ṭuan. An pastor pa bak Reverend Hlawn Piang he Philippine ah Bible siang kan kai ṭi, bia ka hal. Zeitin? Pu Piang, Pu Pek Thang khi zeitin sen ruah? Eh, Pathiau. Pu Pek Thang bantuk cu Laimi ah chuah a har ti. Pu Pek Thang cu an pastor zong ka ṭuan i ka ṭuan hlan in ka theih. Cheuhra cheukhat a pe cem a tlolh tlolh bal lo Pek Thang. Pastor le rianṭuantu chiti facang sa a kan ṭhen cemtu Pu Pek Thang. Falam sifak a thli in chaw le va le hni le puan a ṭhen biktu Pu Pek Thang. Amah bantuk Lai bia cun an um ti la lo. A ti ve bak ko. A fanu zong nih a ka chimh, U Ṭhio, ka pa nih hin a kan cawnpiak ti. Ka fale nan nih Falam ah a ten nuam tein khua kan sa. Khuate lei mi khualtlung kan neih tikah hi philh hlah u. A ti, a kan ti ti. Sa hi kan khual hmai ah nan hun la. A hlatnak ah hung hlah u. An ning zak le an i suah ngam la lo. Sa hi khualtlung hmai ah nan hun la a kan ti ti. Nan nih kan nih kan si maw? Nan si maw? Si hlah. Khual hi an sa tam tuk lan te pe a hlat deuhnak te nan chiah thul le an bat ngam lo kha. Cun a ti, buh nanmah nih nan tlaih si ko, nan suah hna tikah annih cu thing an at, lam an co, rian an ṭuan, an ekau tuk le hiti a pipi nan chap hna la ti ti cu. Kannih cu khualtlung an ei kauh deuh le nan ing a puang le pan dirder tein nan suah hna le rawl ṭam in dawh kan chiah tawn hna cu. Kha bang hna a van chim khan oh maw Pu Pek Thang, Lai pasal ṭha, Pathian chawkengtu ṭha, rak tluk awk na ṭha lo mu. Khualtlung puan kan chiah lai, nan vorh nan pek hna lai. An kal thlun nan suk la. Zan khat lawng an riah le suk hau rih lo, nan pho la. Ṭha tein nan bil la kan ti ti cu. Pathian chawkengtu ṭha nih cu khati tiang khan khua an ruat. Hohmanh nih rammui bawm kan neih hlan ah tuanpi rammui bawm an rak nei. An rammui bawm nih a tlum ti lo. A khat tuk cang le Van Lian pa Falam i pastor ṭuan lio cun an sawm. An keu le thong li rang lo a chuak. Evangelist pakhat an lak le Falam peng Khrihfa an um lonak an thlah. An rauh hlan ah an khua dihlak Khrihfa an lut. CCOC rammui ei hlan ah an chungkhar nih a tuahpi diam cang hna. Tlangpi kan pastor Sa Tlang Nawl a pa Reverend Tei Tam hi a lahkhah fang nga lawng a si. A u Van Hup pa he an i ceih le Vanzang tlang pa Setor Van Hup pa a lahkhah a tlawm tuk. Nang nih nga mu kei nih nga mu an ti le Pu Pek Thang le a u nih nga mu ve an sap le fangruk an rak pek. Pathian cawkeng tu ṭha. Lai bia kan nei hi aw. Van philh hlah u. Nawl cawn tlak. A van changtu Pu Hrang Nawl. Mi tung tampi nih Pu Hrang hi ti an sawi. Cheuhra cheukhat a doh an ti. Tawi tein ka chim la. Cheuhra cheukhat a doh khi si lo. Cheuhra cheukhat chim hlah u nan pe ṭung lo le a herh lo. Velngeihnak ser ahcun grace giving velngeihnak ruang ah pe kha a ṭha bik. Cheuhra cheukhat tangka nan pek hmanh ah a cheu le bang cu nan pe tling lo. Israel mi bantukin Putin nan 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 an ṭam nan pek ṭung lo. A min bunh hlah u a ti. Kan nih kan Khrihfabu ahcun kan chim dah lo ti. Amah lawng si lo. Amah hlan i Bible thiam watchman nih the church a dirhtu pa nih a rak tipi hna. Bible ning a si an ti le cu hna ti ning a timi hi an tam tuk. An tam tuk. Keimah he kum 16 rian a ṭuanmi Dr. Bob Houston hi Khrihfabu lianpi a dirhtu atu ai din cang. A ka ti Gordon kum 30 le kum hnih ka Khrihfabu sinah veikhat hmanh cheuhra cheukhat kong ka chim bal lo. Grace giving lawng ka chim. Kan Khrihfabu mi kan bawmh tuk. Kan za tuk. Cheuhra cheukhat le an pek le pek lo ka check bal lo. Kei cu ka check bal ka ti a ka ni sawh. Pu Hrang hna ka ti ka sawi a rak si lo. A pek ding cu aw veikhat te vik a ka chim. Oi ṭhio tu thla ah hizat ka hmuh le hizat hi a salpa kutin Pathian chaw ka hmuhmi chung hizat hi ka pek hna ti. 40% pei a pek cu ni. Nan nih nan pe ma? 40% pei a pek cu. Tluk awk a rak si lo te. A pek tuk te. Heh tiah cheuhra cheukhat a doh an ti. A si lo. A rak pek nawl cawn tlak bak a si. A um sawh lo. A herh le rawl a chuang. Zung a kai. Bible a chim hna. Chim awk an um lo le ca rel. A caan zong a pek. A chawva hmumi zong tam tuk a pek. Cun amah zong ṭhu ko hi. Pathumnak ah nicer nu atu ahcun hika nih a fale kut to cang le pe lem ti la lo. A pek awk zong nei huaha la lo. Thawhlawm hna he a hal chom men hna la. Halkha kan um lio ah an Khrihfabu cu ka Khrihfabu bak in phung ka chim na. A pek tuk te an pastor upa nih pei ka chim cu. A pe taktak mi pei tu hi nan member ai tel hi. Camping kan tuah. Ha kan pu le pawl nih tangka oh zero bak kan tuah cu an theih cio ko la khoi cabawm pe hna su kan mirum deuh pawl le an ti le phaw hna le an va kawh hna. Ni ni nu nih hin thong hra a pek lio ah mirum pa pakhat nih fang nga kan pek. Ka pu Nun Lian pu nih a kan neh sawh fang nga kan pe mi ka va khirh la ti sila an thlauh. Ni ni nu hna hi nawl cawn tlak si cu. Saza a sing nih rak ka chimh cu. An inn ah khan maw a thih lio ah an pa thih na hin na mui hna kengtu Pathian di ka cawnpiak hna le thazaang an la ngai la a ti. Si cu te atu ni cer nu hna hi Halkha kan um lio ah nu hmui bak a si nain pe taktak mi si hi. Cun atu ah a kan thihtak cang Dr. Clifford Van Thang. Amah zong tama ua zama a ṭuan. A nupi tan tan atu Dr. Tan Tan in Indiana zong atu um rih rua. Home crusade tuah rua. Cheuhra cheu hnih lengmang pei an pek cu. Anmah nih an ka chimmi si lo. Ka hawile nih an ka chim. Vante le tan tan cu cheuhra cheu hnih lengmang an pek an ti. Kan Laimi zong ah hin mu nawl cawn tlak tete kan rak nei ko. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cun keimah sinah rian a ṭuanmi Huabi mirampa Paletwa miram a inn a inn ning bak in pei Pathian a pek cu. Laimi a inn ning in a pe ti mi nan thei bal hna maw? Ciong sa si pumhnak ah inn ah an i tlum ti lo amah nih a ka chim. Saci chanoli su to mi ma phaya te ka chano sai ku tu thi ra. Cu ka inn bak hmang siu ka ti le. Ka inn bak Pathian sinah ka lut a ti. Cu zong cu ka halmi zong kha zeidah a si ti ahcun phungchim an ka sawm i mioh da kung ah ka va kal tikah an area hna ṭha ngai inn hnih a um. Hihi nan hotu pa nan fawngdar nih man cawk piak zeitin maho bu a si lo sa ci cano tette khan chin le ka chim ko la ka pianthar hnu ah hin piangthar tete kan i pum le kan i tlum ti lo le ka inn bak thing inn bak aning bak in ka hlut rengkuna hiti ten her ten kan van i ṭhial ve le Bawipa nih a kan umpi le Korea pa ve khat a kan leng le kan zoh le kan inn a chia tuk le inn kan in cawk piak la a ti le a ka kawlpi le kan hmuh le hi inn hi an an kan cawk piak le si ko ve a ti. Laimi ah hin aw mirang hnak in a tangka man cun si lo in quality lei cun inn hna tiang a hlumi hi kan Laimi lak zongah kan um cang. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nan nih teh zeidah nan lawh? Kan naupa pakhat nih a chimmi cu kei cu vei ah contractor hna sok ve a chimmi cu kei cu bu vei ah contractor cu ka suk zong poi lo, business ka tuah khawh lo zong le a poi bak lo, ka thathut bia si lo, tuan awk lum le um ko seh, sipuazi ka nei, zeidang sipuazi si lo, cheuhra cheukhat pek i thluachuah mu hi ka pem tuk cang le ka zeihmanh a poi lo ti si te. Nan ngamh ko cio ko lo maw? Kha ka si. Kan Laimi lak zongah petu ṭha ṭha Bawipa nih kan pek cang hi. Cu hna kong ce cu tlawmpal te van chim ta ka duh. Cun a dongh lei te ah peknak a hrilhfiah van philh bak hlah u. Peknak timi hi a hrilhfiah. Pek timi cu tuh a si. Giving is sowing. Pek timi cu tuh a si. Thlaici tuh loin thlaici kan zun maw? Kan zun maw? Zun hlah. Pek kan timi cu ka tuh ti va theih. Vawlei cungah thlaici kan tuhmi cu a hrulh kho. Vate nih an char khawh. Zawng nih an char khawh. Herhte nih an ei khawh. Pathian sin kan pekmi hrulh a nei lo. Tuh a si. Paul nih zeiti hihi philh hlah u a ti kha. Zeidang na philh zongah hihi philh hlah u tiah mithiang Paul nih a ti. Cucu zei a ti? Thlaici tawmte a tuhmi nih cun theipar tlawmte a zun tawn. Tampi a tuhmi nih cun tampi a zun tawn. Cu dah cun pek kan timi a hrilhfiah pakhatnak cu tu Pathian lo i tu a hrulh bal lo. Keu lo in a um bal lo. Tlawmte kan tu le tlawmte kan zun. Tampi kan tu le tampi kan zun. Cucaah pek timi cu tuh hi a si. Korin kuat hnih, a ngan pakua, a hme paruk. Cun a pahnihnak, Pathian sin i put hi a si. Pek kan timi cu bringing to God. Pathian sin i put a si. Malakhi a ngan pathum a hme pahra. Cheuhra cheukhat cu hangka zulu kha zaangfahnak tein cheuhra cheukhat cu a dihlak in thawhlawm inn ah rak pu u. Kan put bat ding, kan put bak ding dawh si cu. Lai lei a cheu cu ne hna khin thawhlawm an pek le a phur an duh lo cu. Anmah ta vial cu an inn ah an tlunh zazok cu. An cheuhra cheukhat cu a tlantu nih i phurh hna seh. Bawipa nih a duh lo. An phur duh lo, a phung si lo. Thawhlawm in ah a petu bak nih van put ding. Cu ta cun pek timi a sullam cu Pathian sin i put khi si. Bringing to God. Sera cheu kan nan pek tik, thawhlawm kan pek tikah hin pastor te nan kan pe lo cu. Pathian dawh nan pek cu. Khuate pakhat ka tlawng. Vei an ka ti biak sahal kan in duh an ti zei. Kan hnulei evangelist pawl nan ra le piangthar lomi pastor sinah chaw pe hlah u. Vei ah Mandalay ah khin thil hei kuan hau le tangka mifir nih cun Mandalay na kuatmi kha na pekmi pa sinah khan a vai vonh khawh viar cu te. Cucaah piangthar lo tham sinah cun pe hlah u, a laka bak a si an kan ti le kan i laklawh tuk atu hi an ti. An hei zoh tikah an pastor pawl kha an va piangthar deuh lo kan an hmuh hna kha cu tikah pek an siang huaha ti lo. Kan pe la ma pe lo an ti le zeitin ol ten ka leh hna. Kei Zion chati thawhlawm lian lian nu he kan pek tikah hin Pu Van Hre kan pe lo, Sa Ngun Thawng Mang kan pe lo, Sa That Ṭhio kan pe lo, Sa Nawl Cung Lian kan pe lo, Pathian pe kan pek cu. Jesuh chan lio ah tlangbawi pawl an tlu, Farasi pawl an tlu nain nuhmui nu zong nih biakinn ah pei thawhlawm pek le Jesuh nih a thangṭhat ko kha van pe ko u, biakinn ah nan pek kha Bawipa nan pek dawh a si cu ti cu. Nan nih MEBC Khrihfabu zong nan pek tikah hin hi kan pastor te kan pek hna ti phun in nan um ahcun nan ai puang la si hlah. Thawhlawm pek te hna hi Pathian sin i kan put a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bawipa nih an hmuh hna. Pathumnak, ṭhek le ṭhenh a si. Secretary. Ṭhenh le ṭhek a si. Phungthluk 11 24 ka rel la. Mi pakhat khat nih siang tein a ṭhenh lengmang hna i a rum chin lengmang. A dang pakhat nih tin si in a um i herhbaunak lawng kha ai miak ko ti ko. Tin si um hi cu nuam ngai daw nan ti lah. Tin si um hi a nuam lo nain a donghnak a zei ti? Harnak miak nan duh maw? Hang le ta u. Harnak miak nan duh maw? Duh hlah. Nan duh lo ahcun zeitin thlen nan um la? Nan ṭhen la, nan ṭhek la. A mirang holh bak ahcun scattering a ti cu. An thilri kha an ṭhenter. Nuhmei an pek hna, ngakṭah an pek hna, biakinn saknak an pek hna, khua ca an pek, innpa a nei lomi ca an pek hna. An ṭhek, an darh. Khati a tuahmi cu an nei chin lengmang a ti ko cu. An rum chin lengmang. Pakhat pa tu ti sila tin si bak in a um le herhbaunak lawng ai miak. Minung nih an ṭawnmi si lo. Pathian nih Solomon a ṭialtermi si. Zul hna usih. Cucaah cun pek kan timi cu secretary ṭhenh le ṭhek darh a si. Cucaah cun pek te hna hi oh hi tluk in a va ṭhat e ti kha thei usih. Palinak a donghnak Pathian ca i hman a si. Spending for God. Na pek bak ahcun Pathian ca hman a si ti ka philh hlah. Pathian ca i hman a si kha siangpahrang cauk pakhatnak a ngan 18 a hme 33 34 ka kau in ka rel ti dah lo. Ezai Elijah le Baal prophet pawl kha mu an i zuam cang kha. Jezebel ruangah Baal prophet cu tam tuk tam tuk nak kha kan miphun hi an khu ba bei kho zei zeidah a hmaan ti an thei ko ti lo. Ahab kha cucaah cun au hna, aho Pathian dah a dik, Baal maw a dik, keimah ka chim i Jehovah Yahweh Pathian dah kan i zuam la. Ahab nih a pumh hna. Baal prophet 750, Elijah amah lawng tlang ah, Moria tlang ah an i zuam. Annih an tam deuh, raithawi hmasa hna seh, hohmanh nih mei kan hmang la lo, thla kan cam la le Pathian a dikmi nih vancung in mei in kan raithawinak kha kangh seh, cu Pathian cu Pathian a si tiah kan zumh cang lai an ti e an ti. A tawinak te, Baal pawl nih raithawinak sa cu an van can le vancung in Baal Pathian, Baal prophet pawl nih an au le ruah mei van thla law an ti le a zei a tla ne. Elijah nih ai au deuh rih u, cawlcang deuh rih u, an thi hna chuak viar, fei na ri chun khua le tlawk le sela ei ti thul cu, ai hngilh le sela ei ti thul cu, sau tuk an au hnu zei mei zong a tla ti lo. An lung a dong ve cang. Kei caan si ve ne seh ti. Zeidah tuah? Israel phun 12 aiawh in lung pahlei nih a pumh le biakṭheng a ser. A caw ah thing a chia. Cun caw a thah. Cawsa cu biakṭheng cungah a khin. Khan Israel mi kha hong u, kahcham co u ti. Biakṭheng kha kahcham in an vel le an cawh. Ti ralca pali a chiahter hna. Kha lio ah khan ti din ding a har. Kum thum le cheu ruah sur ti lo. Ti din awk an nei ti lo. Hmun tampi ah. Ti a harnak ahcun ti hi cu a sunglawi tuk cu. Zeitluk in va har hmanh seh. Elijah nih theih ko. Ti an pek hmasa hau. Ruah sur tikah ti le ti ralca chiahter hna. Sa van can i a chiah dih hnu ah khan ti kha toih u an toih. Toih rih u an toih. Toih rih u liam thluahmah in kahcham khat in Pathian caah ti an hman. Hallelujah. Ti an hman. Khan tawi tein thlacam ko kha. Thla van cam le a thlacam a dongh bak ah saupi cam maw? Cam hlah. Zumhnak thlacam kan timi hi saupi cam lem herh lo. A taktak ahcun zapi te hna thlacam ahhin cun tawi nawn te i a herhmi te vik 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 van cam hi a ṭha bikmi si ko. Mah lawng thlacam pelte ah nasi pruk zong cam ko u. Bupi thlacam hna cun tawite cam hna hi thiam hau cu aw. Peter ti tlak lio ah khan ilak alak solo ma vancung khuami kan pa ti phun khin biathiam nawn in a la seh ti tang a pei tlak manh la cu zei bia hmanh chim manh ṭung la lo thiam tuk le pei ma bawipa ka khamh a ti le khamh colh ko kha na thlacam a tawi tuk ai ti maw ti hlah Reverend Sang Awi Lungleri pastor i an lak ka ah Mizoram lei in tarnu phungchim vakmi nih minute 24 thla cam le an sa zong a dai dih. Kei um ning ka biatak tein ka sik la. Elijah a thlacam a tawi te a tawi ai bawipa nih ti lo. Pathian nung rumro a hlam tikah cun vancung in mei a tla le zeiti kha a sa zong a kang a thing zong a kang khan te a lung zong a kang khan te a ti zong a liah dih. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Ti mei nih a liah ti cu hika lawng ka hmuh e. A ti zong a liah dih. Aw Yahweh Pathian lawng Pathian a si an ti. Khan huakan ai din maw? Din hlah. Israel mi nih ti Bawipa caah ralca pali an hman tikah cun Bawipa nih cham a duh tuk cang hna. Ka ca pe in hman cu pe ve hna ning law a ti le Elijah nih vei sarih thla a cam le vei ruk tiang ah zei hlei lo vei sarihnak ah cun rili cung te khuadawm pei ko tia te hmuh le khe a va chim u zam seh ruah sur cang la ti le Bawipa nih van ruah ti rel cawk lo Israel ram ah a surter ciammam le hram a carmi an hninghno saṭil caah khan dinawk ti cerhti tikhur tiva an luang ṭhan. U le nau hna, ka fale hna, Pathian ca i kan i hman ahcun Bawipa nih vancung inn ka on i thluachuah toih hi ai olh tuk ti hi thei hna su. Kha a donghnak ah Stanley Trump an timi pa kong ka rel bal. Business a thok ka te hin Pathian business kan thoknak hi kan hmanmi tangka a cheu hi nangmah ta kan chiah la a cheu hi kan nih ta a si la a ti. A karhmi vialte i za 50 kha Pathian caah mission caah pek. An avang ṭhang avang ṭhang le ai Pathian caah a tlawm deuh. Kannih cu za 40 lawng kan lak la ti le 60 Bawipa caah an pek dih. An va um le an rian ṭuan a ka karh tuk tik a nupi he meeting an tuah le zeiti si khom ah kan nu Bawipa ca pek a va ṭhat ning hi Bawipa ca i kan chaw kan va hman a ṭhat ning hi business ca zong ah pei ṭhat tuk hi lahkhah in kan la la mu a ti le an company rian ṭuantu bantuk te khan an nuva te lahkhah an ei le an ṭuan a miakmi vialte kha Bawipa an van pek tikah an business hi let li in a ṭhang an ti. Bawipa caah na caan hmang hman. Bawipa caah na thiamnak hmang hman. Bawipa caah na chawva hmang hman. Bawipa nih a karhter a thiam tuk. Van in ka aw na thiam tuk. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Hallelujah.